langa nditu ndinapeza iya inda uthenga kuno ndikumakhetha mumzinda wa Blantyre komwe ndalandira uthenga onena kuti munthu wapezeka kumanda koma atamangidwa. Amene mukuona kumbuyo kwanga kuli galimoto ya polisi, munthu amene ali mkatimo akuchipatala kumuthandiza. Ndiye ndinathamanga kuti ndimve unena kuti kodi kunoko makamaka chachitika ndi chani. Ndinasuzumira munthu amene ndakamusuzumira ndampeza kuti ali ofoka kwambiri, kuoneka kuti mwina ngati anamangidwa mwina ndi pakanthawi koma ali moyo. Ndiye ndachita chidwi kwambiri kuti kodi ndifufuze nkhani imene kuti kodi chichitika ndi chani. Ndiye popeza kuno ndili kuno zinthu zimayendera malamulo a polisi ndi nawo kuno mwina sangangoyankhula, ali ndi awo amene amayankhulira. Ndiye ndicheze nawo amene anampeza munthu amene wandi a neighborhood anampeza ndithu manda kungoyandikira pa chipatala pano. Sinizoti kodi amakakumba manda koma chimachitika ndi chani. Ndiye ndicheze nawo ndimve kunena kuti kodi anampeza kutani, chinachitika ndi chani. Iwo amakatani popeza kumene kunali kumanda. Mwina mukhoza kuona kumbuyo kwangako kuli ndithu akutuluka anthu amene analowa amene mukamuthandiza, atengati blanket avala maglove. Mukatimo ndithu muli munthu amene akuti anamangidwa. Pano sakutha kuyankhula kuoneka ofoka kwambiri. Maso mwanga musinawaza chipatala koma kuoneka kuti mwina ndi ofoka alibe mphamvu, ndi wanjala chifukwa pa mimba pake pakuoneka ndithu kuti alibe energy ena iliyonse. Ndilo amene mundayita nane pa munthu wankulu tabwera ani kawo. Gulu lomwe nampeza ndi gulu ngati limene. Munthu wankulu zina ndani pachi? Saiwala zake. Mwakhala kunku? Vani mask. Toyambirira muvale mask. Ndino munthu mmodzi amene munapita nawo kumanda. Sine mmodzi amene napita nawo kumanda. Mochitete. Amene anampeza kuli mkulu amene nampeza mwakuti anampeza munthu ali kumanda. Amene usanabwere koma wathu. Nakaita nani? Mwauze kuti mufunika panja apa ticheze nawo timve. Alipo mkulu amene akuna kuti anampeza munthu amene ali kumanda kumeneko ali ofoka kwambiri. Akuoneka ndithu kuti munthu amene ndi ofoka, ndicheze naye kuti kodi chichitike ndi chani. Pa gamulo ya polisi apa mwina anayitanidwa apolisi kufufuza kuti imene mabwera kuno tomamva kuti ndi suspect. Mwanjira ina ndi munthu odakungoganizira kuti anaba pena pake. Koma kubwera kuno kupeza zoti nkhani ili kuno ndiyosiyana kwambiri. Akuti ndi mkulu amene ali pakati pa apolisi awiriwa amene ndi information yokwanira. Ndicheze na amene ndimve kuti kodi nkhani yake mwina ndiyotani. Apolisi so ndi ntchito yawo yofufuza akamba zimenezi mwina amathamanga kuti amve kuti chichitika ndi chani. Munthu wankulu ali busy koma ndithu ndapase mpata pang'ono ndicheze nawo tifotokozere. Mumuone munthu ameneyi kuti akuoneka bwanji, chifukwa zimene zimakhala zodabwitsa nthawi ngati ino ndikutheka kuti munthu ameneyi wachitidwa chipongwe. Yena akanampanga chipongwe ukamutaya kumeneko ndiyese kucheza nawo ndimve kuti zikuti bwanji. Mwina apolisi achandire amene kupatala chakukulu. Kama kuti kwezi kwakatilandira kuno. Amene kuti kwezi tuko zopita kwezi. Ende mwana sakatilandira kufanya na ministry yetu. Kuti munthu ampeza atamangidwa kumanda. Ifeko bwedi muona ngati Sasa chekidota amanga. inu pobwera mumuona ngati wamangidwa ngati apolisi mwanjira yanu. komano Not knowing kunena kuti menali uno kuti munthu yondi ofoka nditi mtose kuno tisipita neku kunje akapeza kuti wamwali azikati wa polisi Apa munthu wankulu mwina tiyambirire inu. Munthu munampeza ali kuti anali akutani. Muziyangana pakanema izi zimafuna umboni. Munalandira uthenga. Munthu nalandira uthenga kuti tabwerani kuno kuchipatala kuli munthu wapezeka. Toyambira dzina ndani? Ine ndine Jolex Saima. Ndimachokera mwa senior chief Chinukule. Munthu uyu tampeza dzulo kuchipatala kuno. Ndinamvesedwa kuti atenga munthu kuchokera naye kumanda, ampeza atamangidwa miyendo ndi mikono. Ali wofoka kuonesa kukomoka. Ndiye ine nalandira uthenga umochedwa chifukwa nali ndi ntchito zina. Itawafusa mukundiuza nthawi ino bwanji chifukwa nthawi amandiuza mwina mapasti 6 madzulo. Akuti ifeyo tinaita na Dzulo limenelo? Dzulo. Zachitika dzulo zimene. Zachitika dzulo. Akuti nthawi yomwe apeza munthu ndi chamma 10 o'clock. Koma ina amandiuza ma 6 o'clock madzulo. Akuti komanso apolisi anabwera kumuona munthuyo koma ali omangidwa. Ndiye ine nafusa kuti nanga apolisi achitapo chani? Ali ayi anangoti ukatenga maglove. Omwewo sanabwerese. Ndiye ine ndi mmodzi ogwira ntchito ndi apolisi ongati wa support. Ndiye ndinatengapo gawo. Wachitetezo cha mmuzi. Cha mmuzi. Zikomo kwambiri. Ndinatengapo gawo
ndikubwera nkudzamuona nditamuona ndaimbirabe apolisi kubwera kudzandithandizira kuona pa ntchito yawo nawo zikuwakayikisabe kuti aone kuti kodi munthu uyu achipatala akuti ndi chani chifukwa munthu amene ngati wabwera dzulo achipatala muona akuti ndi chani ndamuona ali mkati mwinde tikasuzumire koma achipatala akuti ndi chani achipatala akunena kuti munthu uyu akupezeka kuti maso sakuona bwinobwino komanso anabwera ali omangidwa anapezeka atamangidwa ndiye sali bwino pobwera kuna atamangidwa anamangidwa mmanja ndi miyendo ndi mikono ndiye pano pati kuti mafika tinapeza ndithu atammasula ndomasulidwa mikono ni miyendoyo koma munthu amene ali moyo panopo akupuma akuyankhula ngati ayi kuyankhula sakuyankhula kuonanso sakuona mwamuziwa kuti ndi wakuti sindikumuziwa munthu aliyense yemwe akubwera pano akuti sakumuziwa zimene zachitika kuno ndilowe mkatimu tione nkhani imeneyi kuti kodi iyende motani mukhoza ndikhulupirira ine kuti kuno kwabwera anthu ambiri zimene zodabwisa ndikhulupirira kuti ngati achitetezo amuzi akanamudziwa munthu ameneyi kuti kodi ndani koma munthu ameneyi ali mkati mmenemu achipatala panthuzo angati ngacheze nawo kuti alifotokoze kuti zipana ndiwamkulu kuyambirira semda lakusondomono mwavala mabroko ndi kumodzi wa achipatala pa chabwino funa tione munthu mtamva kuti munthu kuno wamangidwa muri amukati muriweyo timuone munthu ameneyi kupangira kuti mukhale ndi umboni ndisuzumiseni munthu ameneyi akuoneka mkulu wake ndi amene wagona payi munthu ameneyi wapezeka atamangidwa manja ndi mikono koma sakudziwika kuti mwina kwawo ndi kuti ndi ofoka sakuyankhula ndithu tikudikira kuti timve kuti kodi chachitika ndi chani kuti alipo amene anamponya koma mukaonesesa munthu amene ali moyo tikupanga zimene chifukwa chani tikufuna ndithu tizisalira kuti ngati zili nkhani zonena kuti anthu akumapangana chipongwe chikumachitika ndi chani tili ndi apolisi pano amene akhala kuifufuza nkhani imeneyi aone kuti achite bwanji koma apolisi akuti sakwanisa kuti amutenge munthu ameneyi ndi pamene pakuvuta pano kuti apolisi achite bwanji ndikanakuna tacheza ndi azachipatala kuti kodi azachipatala akuti bwanji achipatala ndani amene ngacheze naye pano ali kuti wachipatala chabwino mwina mukangovala maski tibwere ticheze bwino tabwera avale maski mukuziwa nkhani ya COVID-19 kuvuta kwambiri ticheze nawo atifotokoze kuti kodi nkhani imeneyi ikuti bwanji ndibawa television kuyesesa kuti tisatire nkhani ngati zimenezi nkhani nthawi ino yangolowera yachimanga kumachitika zinthu zambiri sitikudziwa kuti kodi chingakhale chani chomwe chachitika munthu wankulu ndikudziwa kuti inu ntchito yanu ndi achitetezo koma pakuoneka povuta kuti mutengere munthu ameneyi amakunguta tudokake akathandizidwa akapeza mphamvu hata kuzayankhula anozomwe zinachitikira sanathandizidwe kuchokera dzulo ina ndi njala nasitambwita ndiwakufa mwina amuthandize kaye akapeza mphamvu athogwera zalimbese statement athamena mpaka chikongwe mwina atapeza kuti akwazi koma papa yesu kuti ndi munthu olakwa ayi ndi osalakwa omangidwa anapezeka atamangidwa kunduka kodi mwampasa chakudya munthu amene pali azimayi ena akufuna kwabwino akumabwera kumampasa phala kutigera mazi kumusambisa cho kumpukuta monga mwampezera muchi ndithu ndi akuoneka ngati wazitolera mphamvu mukusiyanisa bwanji imene analili dzulo ndi lero kwazana ndi kwazulo mmene tinamuonera monga nafika kukutada usiku ndi lero zikuonesabe pang'ono kuti umoyo akumakhala nawo kuti chithandizo chikanapitirira pamene pomwina kumupanga zina monga madokotala amene amaziwira mwina atha kuyamba kuyankhula ifenso tikanamuziwa kuti kodi ndi wakuti ineso panthamene nampezera mufamu yankhula panthamene nampezera munampeza kodi ndi kumpeza kunoko zina ndani kuti amene wampeza komanda pano palibepo ineyo kupa kuchipatala kuno kutafika amene wampeza komanda palibepo pano palibepo apita kuti anthu amene ine ntafika kuchipatala kuno kumanda sini kuzokokaneka koma ndamene nampeza ine kuno kuchipatala kati munalowamo awakulibe sanali bwino ayi koma pamene ndamuonera lerolo bora nkoni bora nkoni alipo ena apasa chipatala kuti tiyankhule nawo akukavala maski koma mpaka pa bwerani pafupi ndithu bwerani apaseni njira nesi mwina choyambira muli bwanji tili kuno kainoyo dzina ndani Patricia Jumazi timafuna titamvesesa kunena kuti kodi munthu amene anabwera nthawi yanji koma ngati unaza chipatalaso mamutenza motani munthu ameneyu nkuka kwanga ndithu anabwera dzulo chakumadzulo anangobwera naye ndipo tinamva kuti anamtenga kuti chakumanda uko
amandapo kwenda amafika naye kuno watafika naye kuno azimayi anzathu manesa anzathu ogwira panopa ataona mmene alili anamukonzakonza munthu uyo mpaka nakwezi kuti akutani ampasa chakudya pamaoneka kuti ndithu kusali bwino anampasa ndithu phala mpaka nakufika nekwa tsiku lali adokotala akha kumuthandiza munthu komano tsoka ili ndoti munthu sakutani sakuyankhula inde zinayi zovuta kuti kodi munthu adziwika banja abale yake kamene utadziwa kuti kwato sakuyankhula mutani naye munthu amene apolisi abwera ndawa kupitawa kuti munthu amene siwakuba akuyenera kuti athandizidwe kayi ndi amtenga polisi tine kuti akuyenera azolandabe chithandizo apapa adokotala akha kuyambira mamawo sewu ndithu akumuthandiza kumpasa chithandizocho komano apapa amene ndinapita kuti mwina kuti abwere kunoko akukambirana akulumikizana ndi akwatechoku ma administrator ndi ena kuti mwina mwake aone kuti kodi way forward ikha kuti kunanga sapolisi anda kuti sangathe kumuthandiza kwa polisi nkhani yomwe anena kuti athandizidwe kaye angambe kumalira njira zomwe akudandaula komano kunoko kumbali yawo ayesetsa ndithu kuyambira mmawa mwampeza kuti chikumvuta ndi chani anabaidwa Jackson anamenyedwa anangomangidwa mukuona kuti achipatala mwapeza soda malingana ndi mamawa amene adokotala amamuthandiza tikuwafusa manzo kuti ine munthu ndayisa china chilichonse akuone kuti munthu pabe nthenda ina yonse imene tikutani tikumpeza nayo ndi amangomuthandiza bekuti kazina ndi zina zawo zamangomuthandiza bekuti iwo nkunena kwa manena kuti akudikira apolisi kuti atani abwere komabe treatment kunthandiza izina ndi zina amuthandiza zoma muri kumusasana hivi ine ndi Patricia Chimwaza ndimagwira ngati adherence support officer ndakuthokozani kwambiri ziko kwambiri menemo ndithu ndimetachezera nkhani yomwe yangotipeza kumene kuno mukhoza kuona kuli anthu ochuluka amene abwera kuti asatire kuti kodi kuchitika ndi chani chodabwisa nchonena kuti kufufuza munthu amene sakumpeza kuti kodi kwawo ndi kuti dzina langa ndi Abel Zulanga ndapita kuona program Saturday pa Mbawa television papa